Un biaha mas nos ta reuní pa nos konmemorá un evento históriko. Un evento históriko ku a influenshá mayoria di nos individualmente. Sea ta e kurashi di e luchadónan, e determinashon di e pueblo o e inteligensia di e lidernan. Pero manera m'a menshoná, hopi di nos a sinti e influensia di e lucha, di e rebelion, individualmente. Pero ora ta toka pa nos sinti e influensha global den unifikashon, nos ta kai chikí. Loke mi ke men ta ku nos ta gosa e héroenan i hopi ke ta man'é e héroenan, pero hopi bes ta pa rekonosementu i no pa e balentia, no pa e manera di traha huntu. Anto awe mi ke para ketu na e motibunan, na un di e motibunan dikon ta asina difísil pa nos tin union. Paso pa e rebelion di diesshete 95 tuma lugá, Tula i sobrá mester por a mira den mesun direkshon. I mi di sigur ku si nos por unifiká, nos tambe por sali for di e eterno lucha pa libertat ku nos ta den. Nos por empoderá otro, drecha nos bienestar sosial i sigur impedí rekolonisashon. Fo'i chikí, muchanan ta lanta siña kompetí. Kompetí den manera sano manera un wega di beisbòl òf un wega di futbòl, pero tambe kompetí den ken tin mihó paña, kèts o te asta ken tin mihó punto na skol. Paso mayornan mes ta duna e ehèmpel akí hibando konversashonnan asina akí dilanti e muchanan. Ante e muchanan ku ta mira esaki ta sigui ku e kultura akí te na edat adulto kaminda e kompetensia di mira ken tin mihó kèts òf mihó paña ta bira ken tin mihó outo, kas o trabou. I asina e sírkulo visioso ta sigui. I awoki, ku presensia di retnan sosial manera Facebook ku WhatsApp, ta pió. Paso, ta un medio mas pa sigui kompetí kontra otro. Siendo ku Facebook ta un bon hèrmènt pa nos por eduká otro i siña fo'i otro. Pero atrobe ta mas fásil pa nos broma ku nos logronan. I no komprondé mi malu, pasobra mi no ta haña ku no tin nada robes den kompartí, pero nos tin ku ta sinsero i puntra nos mes si tur bes nos hasié pa kompartí o kompetí. Si nos ke di bèrdat tuma rienda den nos mes man, nos mester kuminsá bira un tiki mas konsiente di nos mes akto i pensamentunan. Paso empoderashon bo ta mir'é den akshon, pero e ta kuminsá den pensamentu. I e nesesidat pa kompetí, pa bo ta mihó ku un otro i no nesesariamente pa bo mehorá bo mes, ta un kanser den nos pensamentu. Paso e ta hiba nos bèk na e tempu di sklabitut kaminda shon tabata tin e sistema di dividí i reina i kaminda nos tabata bringa ku otro pa mustra ken ta mihó, pa kai mas na e agrado di shon. I e efekto di esaki te ainda ta den nos sosiedat. Tin di nos te ainda ta hasié pa kai na agrado di shon, pero tin di nos ta hasié pa simplemente ta mihó ku otro. I e nesesidat aki di ta mihó o tin mas ku bo ruman nunka no lo hiba nos na unifiká. Si nos ke di bèrdat bisa, Tula no warda mas, bo por wak numa, nos tin ku kuminsá ku e sanashon na mentalidat. Pa tiki tiki nos komo kada individual yuda otro i forma un moketa manera e monumentonan ku ta konmemorá e lucha di diesshete 95 i alkansá nos metanan komo pueblo. Nos ta mira e lucha komo un kompetensia di atletismo, kaminda nos kada un ke kore den dos meimei dos liña i purba yega promé ku sobrá. Pero nos tin ku kuminsá mira e lucha mas komo un wega di futbòl, kaminda nos kada un ta den un tim i nos tur tin nos mes tarea riba e tereno. Esun ku ta defendé lo defendé, esun ku tin ku ataká lo ataká. Pero pa nos gana e lucha, nos tin ku ta un tim. Mi ponensia, Kòrsou, muchu kompetensia pa kompetí, tiki kompetensia pa ta kompetente. Danki. Danki Jason. Prome ku nos bai pa verifiká ken ta pro òf kontra di Jason su ponensia, mi ke pidi boso pa ta masha sosial. Doño di outo H 52 45 i R 89 43. Mi ta ripitié, H 52 45 i R 89 43. Por fabor koperá pa e anochi tin ku hay un sekshon ku yama Anunsiá number di outo. Ok, bosonan a corda Jason su su. su ponencia cu ta bisa, e ta caba cu e ta bisa cu ta nos tin mucho competicion of competencia pa ta competente. El a ta tin un frase cu el a introduci cune. Dus ken ta pro? Ok. Hopi kachi berde den laire aki. Mi mester konta òf mi ta asumí Abo ku. Abo kalkulá ki banda, nos ta kalkulá ki nan. Sa di tela Anto mi nan. ke pidi Marlon ku su grupo ku nan por bai ariba pasobra un djis aki mester di mikrofon ariba tambe. Nos ta usa mikrofon aki bou. Wèl Mario, ta parse ku tur hende ta pro. Aki Ken ta banda. kontra? Ahi banda mi ta mira un kòrá ahi banda, lo ta Ok. interesante. E ora nos ta punta ken ta kontra. Ken ta kontra? Mi a mira un karchi kòrá bai laira Mi a mira un awor. karchi kòrá einan. Nou ok. Dus si tur hende ta pro, nos ta bai puntra hende dikon nan ta pro. Exactamente. Marlon nan ta riba kaba? So no ke kuminsá ei riba pa un hende splika. Ya, aya nan tin un hende, splika numa. Dikon bo ta pro? E tin unda ta? Unda Sí, e papia persona numa. ta? Alblief? Mi a puntra unda e persona ta. No, ta pa bo bisa abo ta e vota. Dus bo tin un minuut pa bo splika, maximalmente un minuut. Mario, Milushka ta para aki nanan. Ah, ah, ok. Mi a kere ku ta bo kere papia ku un hende. Ok, ken aya riba ke duna su opinion? Bosnan tur ta pro, dus ken ke duna su opinion dikon? Si no Milushka abo skohe un hende. Ah, ok. Na mi wak. Ups. Señora, bo tata. Ok, bon. Awel e juffrouw aki, bo tin berde den bo man, bo scoge pa berde. Con bin? Dicon? Ok, mi ta haña cu berdad nos tin cu cambia nos mentalidad. Mi ta haña nos mentalidad ta keda hopi atras. Nos cuminsa pensa positivo, pa nos ban biba positivo, pa haci positivo y wak cu nos pais por drecha. Ok. Ok, hopi duidelijk. Mi tin un meneer aki bou. Dikon meneer ta pro? Bon, mi ta kere e punto di mas importante ta cambio di mentalidad, berdad. Manera wòrdu trese dilanti, prome ku bo hasi tur kos ta e mentalidad bo tin ku cambia ta si mi ta kere ta importante. I loke bo ke men tambe ta menos competencia. Ok. Tin un hende akinan? Norma, abo ta duna un hende microfon? E juffrouw na blanco quizás, e señora na blanco? Sí. Dispensa, señora na blanco. Eso sea, ami no foto, mi ni pensa. Kiko e ponencia ta ta? Ta p'esei ta mi problema. Wak, net mi ta discuti awor cu mi yu, pasobra e ta bisa, si, wada mi usa e e e ehempel cu e no ke pa mi papia over di koki, pero e ta bisa, si bo no competi, con bo ta haci ta bira bon y mas miyo mas miyo? Ta pa medio di competicion bo ta bira mas miyo. Competencia, competencia. Competencia bo ta bira mas miyo. Cu tin un punto. Anto mi ta bisa, pero bo ta competi pasobra bo ke ta bon, ke men bo ta bo ta haci bo best of bo ta traha duro of bo ta focus pasobra bo ke ta bon den wiskunde. No necesariamente bo ke ta miyo cu otro hende, pero bo ke ta bon y bo ta gust'e, bo ta sigui bay. Ke men den e discusion ey nos ta. Ami ta haña cu e sistema cu laga nos bisa ora cu muchanan ta traha proefwerk anto ta asina aki, bo no ke pa no hende wak pasobra nan a siña bo cu no bo no hende ta bo no hende no tin mag di kijk af. Esey ta pone tambe cu bo no tin mag di yuda un hende. Ke men si bo yuda un hende den un tarea, den un kos pisá, eigenlijk esei ta fout, fout, fout. Anto esei e ta stroba, komo ta bisa, traha huntu. E ta sobra koperashon. Esei mi ta pensa. Ok. Danki. Kisas Ok, esei. señora ki ke reageer? Sí. E señora ta bisa traha huntu den proefwerk, bo a tende ku tin ku traha huntu? Mi ta kere e su e ponencia di e meneer ta cu nos mester siña of purba di ta mas competente. Mi ta competi si, pero mi tin cu purba di surpasa mi mes, di ta cada biaha mas miyo. T'esey mi ta kere ta su ponencia. Danki. Nos tin ainda espacio pa uno. Dus cu e siguiente oradorcionan si bosnan ke bisa algo correcto bon ora nos a cuminsa puntra niun hende hisa man. Anto bo mi ta mira yen man. Well, bosnan ta haña chance ke di dos tin tres orador, ke di dos orador. Awor kita un comentario anto nos ta sigui cu e programa. An, microfoon, Chep. Microfoon ei ariba. Hallo, hallo. Ah, si. Ja, oké. Oh, Oké. Si, ami ta kontra di e ponensia. Pasobra mi ta haña kom, eh, kompetensia ta un kos ku ta den naturalesa. Um, henter mundu ta kompetí, ku bo wak ku nos ke um, pa nos uh, pais bai dilanti, nos tin ku kompetí ku uh, paisnan rondó di nos. Si, anto the, the strongest ta survive. Esun ku ta mas fuerte ta sobreviví. Ke men kompetensia ta un kos ku nos tin mester. Anto mi ta haña kompetensia ta yuda nos bira kompetente tambe. Ke men nos tin ku kompetí. Esei ami ta kontra di e ponensia di e meneer. Djis, djis, Interesante. djis tene un rato pa nos komprendé si, paso Jason no a bisa ku ta kontra kompetensia, el a bisa ku tin muchu kompetensia. Señora ta kontra esei tambe? Djis kòrtiku. No por tin muchu kompetensia. No por tin muchu kompetensia. Dikon? Kompetensia, wak, fei ora, manera nan a bisa, fei ora bo ta chikitu, bo ta siña, bo ta siña un mucha pa ta duru, pa ta fuerte. Wak kon fuerte i duru e mundu ta ei afonan. Ok. Kon nos por bai siña nos, kon nos, si, dus ami ta haña kompetensia ta un, un, komo ta bisa, un voorwaarde, kondishon pa ta kompetente. E ta duidelijk. I nos ta sigui ku nos programa.